Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, hinahalat na pagsangat nin kaso sa sospek sa Banduho case, madali nang mangyari, sabi kang Naga City Police Office. Earthquake swarm na mamatayan ngunyan sa Ragay, Camarines Sur. 5 pinagtutubudan rebelding New People's Army gadan sa magkakasway na engkwentro sa Ragay, Camarines Sur asin Masbate kang aldaw na Sabado. Manlain-lain na student organization sa Naga College Foundation nagharampangan sa Student Organization Assembly. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Earthquake swarm ang namatayan ngunyan sa banwaan in Ragay, Camarines Sur. Asin haraning mga banwaan puon pa kang nakalis na petsa 19 kan presenteng bulan. Magnitude 4.4 na linog ang pinakamakusog na namatayan kan mga taga-Ragay kang nakalis na aldaw. Huli kaini nagpadaranin team ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council sa Ragay, Camarines Sur para magkondusir nin assessment sa danyos na pinagdarakan sunod-sunod na linog asin makapagdeterminar nin evacuation centers para sa mga nasa high-risk communities. Kasumpay kaini kabali sa nag-aandam sa posibleng mga responde iyo ang Ragay Municipal Police Station. Ang sabi po ng aming COP na maging alerto sa lahat ng kapulisan dito sa Ragay na maging handa sa lahat ng oras at kapag. Mientras tanto, huli kang sunod-sunod na linog sa banwaan kan Ragay, Camarines Sur na namamatean man sa ibang parte kan Camarines Sur. Ibinugtak na sa red alert status ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council Emergency Operations Center basado sa memorandum na ipinaluwas ni Governor Luigi Villapuerte. Isinugo naman kaini ang pagtaas sa red alert status sa gabos na MGRRMO sa primerong distrito kan Camarines Sur asin blue alert status sa natatadang mga distrito kan probinsya. Ang nasabing memorandum ang pinaluwaskan opisina kan gobernador kan suodmang Domingo. Padagos sa mga bareta, Naga City Police Office nag-aasa na mapapaonrahan kan PNP Regional Command ang tamang bilang kan augmentation force na kaipuhan ngunya na Peña Francia Fiesta. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. 1,500 ang hagadon kang Naga City Police Office sa PNP Regional Command 5 na augmentation force sa matabang sa pagtaw ng seguridad sa gabos na okasyon sa paabuto na Peña Francia Fiesta digdi sa siyudad kang Naga. Susuki Naga City Police Office spokesperson Police Senior Master Sergeant Toby Bungon, madepende man suod sa PNP Regional Command 5 kung perang eksaktong bilang nin augmentation force ang ipapadara ninda digdi sa Naga. In fact, saro sa mga initial na ginibuta sa preparasyon na ini, ang pag-requesta na naman nin augmentation personnel, uniform personnel from Police Regional Office 5 na day mababa. More or less mga 1,500 ang requesta. Pero depende na po girarayan sa availability na pwedeng itao sa tuya, padara sa tuya kan Regional Office. Ano po, bako lang pati uniform personnel from the Regional Office mismo, from Regional Mobile Force Company, pati na po ding sa nearby municipal police stations, sakop kan Camarines Sur Police Provincial Office. Huli tahahagupon man kang election ban ng Peña Francia Fiesta dahil naman subot kaipuhan ang paghagad nin suway na direktiba na mapasunod kaini sa Naga. Ang kaputan pa kung ano po ngaya during this major activities, especially religious activities, magkakaigwa po ngayon ng gun ban. Sa iba pang bareta, siniguro ka Naga City Police Office na makikipagkoordinar sinda sa opisina kan Commission on Election para sa pagtaunin seguridad sa masunod na semana sa pagpuon kan pagsumiter nin mga Certificate of Candidacy kasumpay kan papaabuto na barangay asin sanggunian kabataan election sa Oktubre. Susog ki Police Senior Master Sergeant Toby Bungon, aaramon maninda kung igwang miyembro ka Naga City Police Office na may partidaryong makandidato para mapag-adalan kung sinda kaipuhan na temporaryong i-relieve muna sa pwesto.
Pigaram taman po, taaram taman po baga, pag igwang ka parientes, hanggang, if I'm not mistaken, hanggang third degree ang consanguinity, pas nga iba kong kadugo, bayaw, tiyao, or itong abot lang sa pamilya, na madalaga ning post bilang elected official, ang normally ang ginigibo kan sa tuyang liderato sa PNP, pig-relieve muna temporarily itong pulis na ito. Ano po? Padagos pa sa mga bareta, bilang pagtaon in honra sa mga naging leader o individual na may marhay na naginibuhan sa komunidad, ipinagpangaran ang mga iskinita o lugar kan sarong banwaan o syudad, arog na sanakan Ninoy and Curry Avenue. Aber daw hain ini sa Naga. Aramon naman ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Sa paagi kang ordinansa na pinagpasarasin inaprobaran kang lokal na gobyerno kang Naga, pinangaranan ang sarong party kang tinampo sa Naga bilang Ninoy and Cory Avenue. Inibilang pagtao sa Saindanin Honra bilang sarong matibay na senador na pinag-asasinar may 40 taon na ang nakakaagi, asin paging presidente man kang sa iyang agom. Nakihumapot kami sa nagkaperang taga-Naga, urog na si mga kababayan niyato na yaon sa sektor kang transportasyon, nayaon sa may CBD2, kung saan ang Ninoy and Cory Avenue. Pinag-inot may si mga nagpapadyak. Yan po, yan. Abot sa iyo. Sa'yo ng... Hining ano na po na, kalabahan po namin. Ayun eh. Ano ika? Sa'yo ng Ninoy Cory Avenue? Hindi ko aram kung saan yung nindun. Yung Coliseum. Coliseum lang. So itong kalabahan kang Ninoy Cory Avenue, di mo aram? Hindi ko aram. Asin, si mga taxi driver. Sir, sa'yo ng Ninoy Aquino Avenue. Ninoy and Cory Aquino Avenue. Alin na street? Ito pong way na to. Abot sa iyo. Abot yan sa iyo. Hanggang dyan lang po, sa may ko ngayon. Sa may, ano ba yan? Sa may CBD po. CBD. Sa'yo sir na po, sir, ang Ninoy Aquino Avenue. Sa'yo na po. Sa may release. Dyan, sa may release kanto. Abot? Abot lang dyan sa may triangulo, CBD. O, yung man lang yan. Tama lang nagirumdumunta ang mga pangaran kang kalye o eskinita sa labang lugar para da kita mawara sa papadumanan. Alagad sa rumpaagi naman ini para maaraman kung si isay sinda asin ano ang sadang naging kontribusyon sa istorya kang satong nasyon asin kang satuyang banwaan. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, 5 pinagtutubudan ng mga rebelding MPA gadan sa magkasuway na inkwentro sa Camarines Sur, asin Masbate. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dako sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Let's celebrate Peña Francia Fiesta 2023. August 26, 6 p.m. Miss Bicolanja Public Presentation, Naga City Hall Grounds. August 27, 5 p.m. Miss Gay Bicolanja Public Presentation, Naga City Hall Grounds. September 2, 6 p.m. Miss Bicolanja Swimsuit and Evening Gown Competition, Robinson's Place, Naga. September 6, 7 p.m. Miss Bicolanja Coronation Night, JMR Coliseum. September 7, 7 p.m. Miss Gay Bicolanja Coronation Night, JMR Coliseum. September 8, 3 p.m. Peña Francia Translación
Lacion Procession from Old Shrine of Our Lady of Peña Francia to Naga Metropolitan Cathedral. September 8 to 16, 4 p.m. Tagboan Food, Music and Arts Fest, Naga City Hall Grounds. September 9, 7 a.m. First Bicol Regional CTP, MAPE, DRRM Parade Competition, and DBC, DLC, and Majorettes Exhibition from Panganiban Drive to Plaza Quezon. September 10, 7 a.m. Regional Majorettes DBC and Band Exhibition, Plaza Quezon, and Bicol Tattoo Arts Festival, Tagboan Festival Site, Naga City Hall Grounds at 8 a.m. September 13, 7 a.m. Scouts Parade and DXMC Competition from Panganiban Drive to Plaza Quezon, 3 p.m. First Naga City Inter-School Mass Dance Competition, Plaza Quezon, and at 6 p.m. Bicol Cosplay Arena, Tagboan Festival Site, Naga City Hall Grounds. September 14, 7 a.m. Civic and Float Parade from Panganiban Drive to Plaza Quezon, and at 2 p.m. Peña Francia Boyadoras Festival Street and Pilgrims Dance Competition from Naga Metropolitan Cathedral to Plaza Quezon. September 15, 7 a.m. 13th Bicol Regional Military Parade from Panganiban Drive to Plaza Quezon. And finally on September 16, Traslacion Padanlugan from Naga Metropolitan Cathedral to Reina del Bicol Landing at 3 p.m. and Peña Francia Fluvial Procession from Reina del Bicol Landing to Basilica Minore of Our Lady of Peña Francia via Naga River at 5 p.m. Naga na! Uswag pa! Peña Francia! The Peña Francia Festival Civic Events is brought to you by the City Government of Naga, headed by Mayor Nelson S. Ligacion and Vice Mayor Nelly Diasis. Dako sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, kaso laban sa sospek sa panggagadan ki Rosel Bandoho, maisasaangat na kan PNP as in NBI. Anuman an aldaw ngunya na bulan. Ang detalye sa report ni Karen K. Escaro. Sa masunod na Lunes, petsa 28, eksaktong sarong bulan na, poon kan madiskubre ang bangkay kan biktimang si Rosel Bandoho sa sarong bakanting lote sa barangay Liboton, syudad ni Naga. Hastangon yan, padagos nagahalat ang pamilya asin nakaantabay man ang publiko sa resulta kan ginigibong pag-imbestigar kang Naga City Police Office as in National Bureau of Investigation. Kasubagong aga, pinagkumpirmar ni Police Senior Master Sergeant Toby Bonggon na nakatalaan ng isaangat ang kaso sa suspek sa Bandoho case. Glad to say, maski nga nasabitan ko yan, hinimay-himay tang intiro. We were very careful on our investigation to ensure na day maguntol, day madismiss eventually ang kaso. Kan nasabi ng insidente, ready for filing na po ang kaso laban sa suspect na identified kan sa tuyang investigador. Although igwapang ko yan, kung natatandaan tulo ang inot na persons of interest, pero ito kayong dua, unidentified pang pangaran. Ang identity ninda, so gusto sabihin ma-fall mo na sa John Doe. Pero ito talagang prime suspect is identified na, and the investigator together with kan PNP together with NBI is now ready to file the case any moment from now. Daipaman, makumpirmar ni Police Senior Master Sergeant Bonggon kung anong eksaktong kaso ang isasaangat kan mga otoridad sa suspek sa nasabing krimen. Iyan ang kukwenta mo na let's wait for the final investigation kung anong kaso talaga. Sa iba pang bareta, abot na lang sa agang udto ang pag-ako nin entry kan Committee on Military Parade and Drill Competition para sa mga eskwelahan na buot magpartisipar sa nasabing aktibidad ngunya na Peña Francia Fiesta. Kang nakalis na petsa 15 iyo ang enot na deadline, alagad pinagpalawig ini hasta sa agang udto. Si City Councilor Omar Buenafe iyo ang chairman kan Committee on Military Parade and Drill Competition. Sa police report, 15 minuto sinaging riribayanin putok sa pag-ultanan kan 5 armadong kalalakihan na pinagtutubudang mga rebeldeng New People's Army kontra sa pinagsarong puwersa kan 81st Infantry Battalion Philippine Army as in PNP kan aldaw na Sabado sa Barangay Salvacion, Ragay, Camarines Sur.
Sarong rebelde ang pinagbawian subuot nin buhay na pinagbistukan militar na si Nestor Poster na may alias na Barbie asin Bebot. Na-recover man kan militar asin PNP ang sarong M16 rifle na yaon ngunyan pinagsasaray kan mga otoridad. Sa iba pang police report, saro sa apat na nagadan na mga rebelde sa sitio Madarag, San Jacinto ang subuot commander kang New People's Army na pinagbisto sa pangaran na Eddie Rosero alias Star na iyo subuot ang pamayokan kilosang larangan guerrilla. North Sub-Regional Committee 4 kan Bicol Regional Party Committee. Iniman subuot ang itinutok dong suspek sa panggagadan sa football player na si Kate Absalon asin pinsan kaining si Nolven kan June 6, 2021. Nakarecover pa ang militar asin PNP nin duwang M16 rifle, sarong M203 grenade launcher, mga bala asin personal na mga gamit. Ang enkwentro naghaloy nin 30 minutos bago nagdurulag ang mga rebelde asin nawalat ang bangkay kang apat nindang kaibahan. Sa iba pang bareta, man iba-ibang organisasyon kan Naga College Foundation nagtiripon sa ginibong Student Organization Assembly. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Nagtiripon an manlain-lain na organisasyon sa Naga College Foundation asin nagpartisipar sa ginibong Student Organization Assembly kaiba ang Central Student Government. Sa panginganat ni Mr. Son Reboriano, Coordinator kan Office for Student Affairs, sa iyang itinukdo ang mga proseso na dapat sunodon tanganin na ang kada organisasyon magkaugwanin ideya pag-abot sa implementasyon kan sa indang mga proyekto, lalo na sa mga bagong student leaders. At the end of every semester or every school year, kinakailangan kasi magkaroon ng General Assembly or Organizational Assembly for the students para magkaroon ng malinaw na planning as well as implementation ng mga activities. Para man kay Lorenzo J. Pantalya, Governor kan College of Computer Studies, ini sarong magayon aktibidad asin tsansa para sa mga student leaders na magkabilisto asin mamidmid ang kapwa ninda mga estudyante. So this event serves as an avenue for the alignment meeting between the offices and also for the organizations. So this event is a great avenue for student leaders to be oriented and to be reminded to have their projects and other events intact with their vision mission of their organizations and especially with the school. Obheto man kan okasyon ang matauan nin linaw ang mga student leaders dapit sa mga ipapautob na norms asin patakaran, partikularmente ang pag-aprobar nin mga aktibidades na mawat gibuhon kadlambang organisasyon. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samoyang official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samoyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.